Августа Уляндина каҫхи тӗлпулӑва чӗнет. Юрату вӑрттӑнлӑхӗсем, ӗҫри ҫитӗнӳсем, пурнӑҫри улшӑнусем. Ӗҫтешӗсене, паллӑ артистсене уҫҫӑн калаҫма йыхӑрать вӑл. Кӑларӑма Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче курма пултаратӑр.